Nuummi coronavirusi tuniluutileruttornerani Naalakkersuisut nipaappallaartut Demokraatit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortaq Anne Wangenheim isumaqarpoq. Pissusissamisoortutut isigissagaluarpara aamma uippakajaannginnissaq eqqarsaatigalugu naalakkersuinik aamma ersarinnerusumik tusagassiititigut nalunaaruteqarnissaat qanorpiaruna taava Nuummi aaqqissuiniartugut tuniluunneq annertussusaa annikilleqqissagutsigit. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisunut ikorfartortaasut Atassut nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisumut Pele Brobergimut tatiginnikkunnaarnera pillugu Naalakkersuisut siulittaasua Múte Bourup Egedep isumaa paaserusullugu ippassaq oqaaseqartinniarsimagaluarparput iluatsinngitsumilli. Naalakkersuisut siulittaasualli allaffiani ullumi apersorparput. Múte Bourup Egedelli nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Pele Broberg tatiginerlugu tatiginnginnerluguluunniit oqaaseqarfigerusunngilaa. Qallunaat. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Pele Broberg atuuffimminiiginnassanersoq Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep suli erseqqissumik avammut oqaaseqarfigiumanngilaa. Naalakkersuisutullu tatiginerlugu aamma oqarusunngilaq. Tassa Naalakkersuisut massakkut katitigaanerat taama isikkoqarpoq. Isummersuutit assigiinngitsut tusaavagut naalakkersuisooqatigiillu akunnerminni aaqqiissutissamik qanoq iliorniarnerlutik ingerlariaqqikkumaarput. Tatiginnippit? Naalakkersuisooqatigiit akunnerminni oqaloqatigiinnerit aammalu massakkut pissutsit aallaavigalugit qanoq ingerlariaqqinnissartik naalakkersuisooqatigiillu suleriaqqinnissaat qanoq ittoq avammut nalunaarutigiumaarpaat piffissanngorpat. Qaqugu piffissanngussava? Tassa qanittukkut piffissanngussooq aamma oqaloqatigiinnerit ingerlanneqarput. Naalakkersuisooqatigiinnut ikorfartortaasut Atassut nunanut allanut naalakkersuisumut Pele Brobergimut tatiginnikkunnaarlutik sapaatiummat oqaatigaat. Pele Brobergillu ulluni qaninnerni naalakkersuisoqarfimmiikkunnaarnissaa kissaatigalugu. Tamannali malinneqassanersoq Naalakkersuisut siulittaasuata aamma ualimut akiumanngilaa. Atassutip tassa naalakkersuisunut ikorfartortaasutut taamani oqariartornera malinneqassava? Tassa oqaatigisattut tusaavara isummersuutit assigiinngitsut qanoq ittuunersut, taamaammallu aamma naalakkersuisooqatigiit akunnerminni oqaloqatigiinnikkut ingerlariaqqinnissaq pitsaanerpaaq tunngavississallugu sulinerat massakkut ingerlanneqarpoq. Nutaamillu oqariartuutissaqartoqalerpat taanna anillatsinneqarumaarluni. Naalakkersuisup Pele Brobergip kalaallinit kingoqqisuunngitsut nunatsinni qinersisinnaatitaassanersut oqallisigineqartariaqarsoraa. Oqaaserlu naalagaaffeqatigiit atorunnaarlugu Danmarkip naalagaaffia atorneqartariaqartoq isumaqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep oqarnera naapertorlugu Pele Brobergip taama oqaaseqarnera Naalakkersuisut politikkerinngilaat. Naalakkersuisut politikkiat Naalakkersuisut siulittaasuata titarlugu ersarissarpaa sumi inissimanersoq. Taava imaappoq Pele Brobergip oqaaseqarnera nunanut allanut naalakkersuisutut, taanna Naalakkersuisut politikkerinngilaat. Naalakkersuisut politikkiat Naalakkersuisut siulittaasuata oqariartornermigut ersarissarpaa, tassaniipporlu tunngavik. Naleraq naalakkersuisooqatigiinnut peqataaginnarusuttoq Naleqqap Inatsisartunut ilaasortaatitaa Jens Napaattooq KNR-imut ippassaq oqarpoq. Angut 70-inik ukiulik Qaqortumi aqquserngit ilaanni uani Storesøvejimi biilinik tallimanngormat ullaaralaakkut aporneqartoq Nuummut Saanamukaanneqartilluni arfininngormat toquvoq. Arnaq 32-nik ukiulik marlunnik ilaasoqarluni mianersuaalliorluni toqutsisimasutut pasineqarluni oktoberip 14-iata tungaanut tigummigallarneqarpoq. Aqqusinermi uani angut 70-inik ukiulik biilinit tallimanngormat ullaaralaakkut pingasut qaangernerani aporneqarmat isiginnittoqarsimavoq. Tassa isiginnittoqarsimavoq, tassa taakku isiginnittut politiinut nalunaarutiginnipput, tassa takusartut tunngavigalugu. Biilit Qaqortumi politeeqarfiup eqqaanukaanneqarsimapput, aporsisulli 70-inik ukiulik ikiornagu ingerlaqqissimasut aamma takuneqarsimapput. Taava taanna biilinut apuiseq uninnani ima ikiueqqaarnani ingerlaqqissimasoq. Angut 70-inik ukiulik aporneqarnermini aqqunartitarsimammat Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuanut arfininngormat ingerlateqqinneqaraluarpoq aqqutaanili toqusimalluni. arfininngornermi 18-ianni tassa paasissuarput taanna aportissimasoq tassa toqusimavoq, tassa Nuummukaaneqarnermini Nuummusutut tikinngitsiarluni tassa aporninni aqqunarninni peqqutigalugu tassa toqutigisimavaat taakkua. Qaqortumi politiit paasiniareerlutik arnaq 32-nik ukiulik mianersuaalliorluni toqutsisimasutut pasivaat. Taanna arnaq tigusarineqarpoq aammalu pasitserneqarluni unnerluutigineqarluni tassa mianersuallerluni toqutsisimasutut aammattaarlu paasivarput tassa imigassartorsimasoq aammattaarlu taanna imigassartorsimasutut biilersimasutut pasillerneqarpoq aamma unnerluutigineqarpoq. 32-nilli ukiulik aporsinerup nalaani biilini kisimiisimanngilaq. Tassa aamma suliami misissuinitsinni aamma paasivarput tassa ilaasoqarsimasut marlunnik. Taava taakkua inuit marluk ilaasuusimasut aamma pasillerneqarput tassa inummik ikiortarialimmik sumiginnaasimasutut. Arnarli 32-nik ukiulik eqqartuussivimmut sapaatiummat sassartinneqarami pinngitsuuneqarsimavoq. Apersorneqarpoq unnerluutigineqarlunilu sassartinneqarmat aamma pinngitsuuneqarpoq. Taakkunannga unioqqutitsisimasugut. Taamaammat aporsineq pillugu politiit suli paasiniagassaqarnerarput. Tassa politiininngaanniit tassa suliassarilissavarput tassa uanga 14-iat tigummiallagaanerani suliaq misissorluaqqissaassavarput apersuissallu apersorneqarlutik assigiinngitsut. Angutip 70-inik ukioqartup aporneqarluni ajunaartup ilaqutai kalerrinneqareersimapput. Sisimiuni angallataatillit marlunngornerup ullaavani uissuummisimassapput. Angallataasami naqqani immami biileqarpoq. Sisimiuni angallatit Taleqqasarfiisa eqqaanni unnuaq biilertoq immamut nakkartoorpoq. Biilertoq nalulluni qarisariaqarsimasoq politikommissæri Karl Jørgen Lennert KNR-imut oqarpoq. Biilillu ulloqeqqata missaani qaqinneqartut takusinnaavasi. Unnuaq aqquserngit quaasammata biilit immap tungaanut sisummata biilertup unitsissinnaasimanngikkai Sisimiuni politiit oqarput. Unnuaq nittaappoq nillerlunilu. Unnuaq aqquserngit quasapput. Oktoberip aallaqqaataata tungaanut biilit assakaasui aasarsiutit atorneqarput. Taamaakkaluartoq sumiiffinni assigiinngitsuni quasappoq. Taamaattumik mianersorisi. Biilertorli ajoqusersimanngitsoq taassuma aamma oqaatigaa. Biililli immamut sisummata biilertoq naluttariaqarsimavoq. Kim Kielsen Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaanut sulinngiffeqarnissaminik qinnuteqarnikuusoq KNR-imi sisamanngormat oqaluttuaraarput. Maannalu sinniisussatut inissisimasoq Nikkulaat Jeremiassen Niaqornaarsummeersoq Inatsisartut siulittaasoqarfiannit aggersarneqarpoq. Aap, Inatsisartoqarfimmiit sinniisutut aggersagaavunga. Ukiakkut ataatsimiinnissamut Nikkulaat Jeremiassen KNR-imut uppernarsaavoq. Siumumiit sinniisussatut aggersaasoqarnissaanut Karl Frederik Danielsen siullertut inissisimagaluarpoq. Taassumali aggersarneqarnissaminut akuersissanani KNR-imut sapaatip akunnerata siuliani oqaatigereerpaa. Tassa taamaalilluni Nikkulaat Jeremiassen ataatsimiinneq sioqqullugu Nuummut tikissaaq. Ukiakkullu ataatsimiinnissaq ulluni 28-ni sivisussuseqartussaq tallimanngorpat septemberip 24-ani aallartissaaq. Ataatsimiinneq ammarpoq. Nunatsinni tunillatseqqasut amerlassusaat ullumikkut amerlingaatsiarput. Nuummi tunillatseqqasut nutaat 35 ullumikkut paasineqarput. Nunatsinni tunillatseqqasut taamaalillutik 126-ulerput nunatsinni nakorsaaneqarfik paasissutissiivoq. Tassa nunatsinni tunillatseqqasut aatsaat taama amerlatigilerput. Tunillanneqarsimasut aggustip qiteqqunnerani amerlanerpaagamik 103-upput. Nuummi sumiiffinni tamani maanna tunillatseqqasoqalerpoq. Tunillatseqqasummi nutaat meeqqerivinnut, atuarfinnut ilinniarfeqarfinnullu attuumassuteqarput. Ilinniartut ineqarfiini allanilu inissakinnerusuni najugaqartuni tunillatseqqasut takussaapput, nunatsinni nakorsaaneqarfik paasissutissiivoq. Nuummi maanna coronavirusimik tunillatseqqasut 121-upput, Sisimiuni sisamaasut. Nuummi coronavirusi tuniluutileruttorpoq. Naalakkersuisullu nipaappallaartut Demokraatit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortaq Anna Wangenheim isumaqarpoq. Illoqarfinnut allanut tuniluuffiusimasunut sanilliullugu Nuummi pisut aallaavigalugit tusagassiuutitigut ersarissuliortoqannginneq immikkoortitsinertut taassuma nalilerpaa. Nuummi meerarpassuit atuareernerullu kingorna ornittakkami sulisut atuartullu ippassaq misissortikkiartorrattorsuupput. Taakkunannga 35 tunillatsissimasut inernerit takutippaat. Nuummi coronavirusimik tunillatsissimasut taamaasillutik 121-upput. Naalakkersuisut paasissutissiillutik tusagassiortunik katersortitsisariaqaraluartut Anna Wangenheim isumaqarpoq. Isumaqarpunga eqqarsarnajallattorujussuusoq. Pissutigalugu Nuup inissisimanera immikkuullareqigami tusagassiuutitigut taamatut ersarissuliortoqanngilaa. Ippigivara taamatut ersaritsigisumik immikkoortitsisigisumillu tusagassioriaatitigut ingerlatsisoqarnera. Naalakkersuisut nipaanerat innuttaasunut akisussaaffimmik tunniussinertut Anna Wangenheimip paasineqarsinnaasoraa. Peqqissutsimut naalakkersuisuusimasup Naalakkersuisut nipaappallaarnerarlugit isornartorsiuineranut peqqissutsimut naalakkersuisoq Kirsten Fencker apersorusussimagaluarparput. Taannalu ulapputeqarluni allakkatigut nassuiaavoq matusineq suliffeqarfinnut inuppassuarnullu eqquisarmat covid-19-ip nunatsinni inooqatigiinnissaa ilinniartariaqaripput. Qaammarsaanikkut. Covid-19-imulli akiuiniarneq innuttaasunut akisussaaffinngortinneqarpat oqartussanit ersarissaatigineqartariaqartoq Anna Wangenheim aamma isumaqarpoq. Pissusissamisoortutut isigissagaluarpara aamma uippakajaannginnissaq eqqarsaatigalugu naalakkersuinikkut aamma ersarinnerusumik tusagassiuutitigut nalunaaruteqarnissaat qanorpiaruna taava Nuummi aaqqissuiniartugut, tuniluunneq annertussusaa annikilleqqissagutsigit. Ersarissaasoqannginnerali innuttaasut akornanni eqqoriaqattaalernermik kinguneqartoq Anna Wangenheim oqarpoq. Nuummi atuartorpassuit angerlartitaanerat assersuutigaa. Ilinniartitsisut angajoqqaanut, pisortat, atuarfiup pisortaa angajoqqaanut sianerput toqqaannartumik meeqqat angerlartinnissaannik oqariartuuteqarlutik. Taava angajoqqaatut ilaa soorunami eqqarsarnarpoq: Una pisinnaatitsisut imaluunniit akisussaaffik sumiippa? Atuarfinnut massakkut isaaneqarsimava taanna aqutsinertaa imaluunniit sumiippugut? Covid-19-imut akiuiniarnermi akisussaaffik sumiinnersoq peqqissutsimut naalakkersuisumut Kirsten Fenckerimut apeqqutigaarput. Covid-19-ip tuniluutinnginnissaanut akisussaaffik tamaniippoq. Qinikkat innuttaasullu akisussaaffeqarput. Taamaammat peqqissutsimut naalakkersuisutut tulluusimaarutigaara peqqussutit utaqqinngikkaluarlugit nammineq akisussaaffimmik tigusinikkut qanermut assiaquteqarlutik kateriffiusunut isertartut takussaammata. Naalakkersuisut covid-19-ip tuniluunnerata ineriartornera qanimut malinnaaffigiuarpaa. Taamaammallu ataavartumik nalilersuisoqarluni pisariaqartillugulu iliuuseqarnissamut piareersimalluta. Canadami ministeriuneq Justin Trudeau Inatsisartunut qinersireernermi siuttunngoqqippasilermat illuatungiliuttut siulittaasuata qinersinermi ajorsarnertik nassuerutigaa. Millions of Canadians have chosen a progressive plan. Ritzau taama allaaserisaqarpoq. Canadami ministeriuneq Justin Trudeau partiialu Liberalit Canadami Inatsisartunut qinersinermi ajugaasussatut isikkoqarput. TV-qarfiup CBC-p kisitsisaataasa tamanna takutikkaa nutaarsiassaqartitsivik AFP allaaserisaqarpoq. Canadami Inatsisartuni inissat katillutik 338-upput, amerlanerussuteqarniaraannilu inissanik 170-inik pissarsisariaqarluni. Konservativit qinersinermi ajorsarnertik marlunngornermi ullaakkut nassuerutigaat. Konservativillu siuttuata nutaarsiassaqartitsivimmut Reutersimut oqaatigaa Justin Trudeau sianerfigalugu pilluaqqusimallugu. Понимаю, что офицер госбезопасности не должен ни Rusland nunami naalakkersuisuni isorinnittumik Alexander Litvinenkomik Londonimi 2006-imi toqutsisuuvoq. Inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit Europami eqqartuussivik taama isumaqarpoq. Litvinenko tuluit illoqarfiisa pingaarnersaanni qinngornernik ulorianartunik polonium 210-mik toqunartortalerneqarsimasumik tiitoreernermi kingorna sapaatip akunneri arlallit qaangiummata toquvoq. Ruslandilu Litvinenkop toqutaaneranut atatillugu suliamut attuumassuteqartoq Europami eqqartuussiviup inerniliuppaa. Ruslandimili oqartussat Kremlinimi oqaaseqartartuata oqaatigaa eqqartuussutip inernera tunngavissaqanngitsoq. Makku plastikkit ataasiaannarluni atugassat 2023-mi takussaajunnaassapput. Puuguttat, saviit, milluaatit immiartorfiit allallu plastikkimik sanaat ataasiaannarlugillu atugassat inerteqqutaalernissaat Naalakkersuisut sulissutigaat. Nunarsuaq tamakkerlugu plastikkimik atuinerit annikillisarniarneqarput. Naalakkersuisullu plastikkinut tunngatillugu suliniutissatut pilersaaruteqarput. Makkua soorlu immiartorfiit, saviit allallu plastikkinik sanaat ataasiaannarluni atugassat nunatsinni 2023-mi takussaassavatit. Inerteqqutaalernissaammi Naalakkersuisut sulissutigaat. Imatut siunniussaqarpugut 2023-mi. Makkua nerinermut imernermut atortut ataasiaannarlugit atortakkat plastikkinik sanaajusut tamakkua killilersorneqalissapput, imaluunniit inerteqqutaalissasut 23-minngaanniit. Tassa tassani pineqarpoq soorlu puuguttat plastikkinik sanaat, imerfiit plastikkinik sanaat, milluaatit plastikkinik sanaat, allallu. Immaqa makkua vatpindit qerattaqqutai. Brugsenimi plastikkit ataasiaannarluni atortakkat ikilisarlugit aallartereersimavaat. Nunarsuaq tamakkerlugu plastikkinik atuineq annikillisarneqarpoq. Nunattalu plastikkinik atuinikinnerulerfiulernissaa Naalakkersuisut suliniutissatut pilersaaruteqarfigaat. 2019-imi Mimi Karlsen Inatsisartuni siunnersuuteqarnikuuvoq nunatsinni plastikkip annikinnerusumik atigalernissaanik siunertalimmik Naalakkersuisut suliniuteqassasoq. Taanna aallavigalugu Naalakkersuisut sulipput. Tassumiluunniit taanna nalunngilarput maannakkut uumassisoqarnermut annertoorujussuarmik taakku akornisiinikuupput nunarsuarput eqqarsaatigalugu aalisakkanut aammalu uumasunut nunamiittunut. Illoqarfiliariarutta Sisimiuni innuttaasut ilaasa plastikkit ataasiaannarluni atortakkat inerteqqutaalernissaat ajoriffissaqartinngilaat. Allatut ajornartumik aamma akuerisinnaavakka tamatta plastikkit atorunnaarnissai aamma. Isumaga torragisorujussuuara ukua plastikkit immamut, nunamut, sumut tamaanga siaruaraluttuinnaramik uumasullu nerisareqatigiinnerannut aamma ilaa ilanngukkaluttuinnarlutik ilaatigut toqussutaasarlutik uumasunut. Illoqarfimmi plastikkit eqqakkat arajutsisarsimanngilai. Illoqarfimmi takussaasarneri aamma iluaqutaalissagaluarput, atorunnaaraluarput. Namminerlu atorpiarneq ajoramikkit maqaasissamaanngilaat. Imatut ulluinnarni immaqa pisortat, pisortaqarfinni allanilu atugaanerusaramik angerlarsimaffitsinni uanga atorpianngilagut tassani. Qaqutikkut taamaallaat atortarpakka soorlu kaffiortitsinermi qaqutigoorujussuaq atortarpakka. Maqaasissavigit? Naamik, imatorluaq maqaasinavianngilakka uanga atorpiarneq ajorakkit. Qujanaq. Jup. Naalakkersuisup ilanngullugu oqaatigaa nunatsinni pisiniarfiit annersaat, tassa Pisiffik Brugsenilu tusarniaaffigineqarsimasut. Plastikkillu ataasiaannarlugit atortakkat inerteqqutaalernissaat pisiniarfiit taakku ajoriffissaqartissimanngikkaat aamma oqaatigaa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Unnussiorluarisi.